Aruba ta den siman di riñon den cual ta pone masha enfasis riba importancia pa nos preveni di haña enfermedadnan di riñon pasobra e ta causa problemanan serio pa nos salud. Hopi biaha enfermedadnan aki ta bini for di otro retonan di salud specialmente obesidad y presion halto cu ta masha comun aki na Aruba. Dokternan ta conseha pa inverti mas den prevencion pero specialmente educacion di nos ciudadanonan riba e tema specifico aki di salud. Retonan di salud pa falta di rionnan ku ta funshoná debidamente tabatin semper na Aruba, pero e último dékadanan aki nos a konosé un oumento abnormal den e kantidat di kasonan. E kresementu aki tin nòmber i fam. Fe dia ku junk food, no fast food, junk food hasi un introdukshon na Aruba, e hendenan a kuminsá subi di peso, ku konsekuensia ku bo ta haya e malesa di antes hende grandi a bira a resulta ku e ta aparesé serka hendenan hopi mas yong, serka hendenan hopi mas yong, asta promé ku nan binti aña. Dus obesidat ku ta kondusí hopi biaha na malesanan di kurason, pero tambe preshon haltu i diabetes A pone eigenlijk ku e malesa di rion a bira hopi mas frekuente. E prevalensia ta hopi hopi mas altu ku antes. E problema mas serio no ta e enfermedat di rion, sino ku no ta detekt'é na tempu. Síntomanan di problema ta presentá ora ta lat kaba, ora ku dòkternan no por hasi nada mas pa kura òf evitá desaroyo di e enfermedat. Nos tin Hendenan ku ta ku tin por ehèmpel 50% di nan riñonnan ta traha, dos riñon, tur dos ta daña pareu, ora ku e ta trahando 50% ainda, bo no ta sinti nada. Hende grandi, asina ku nos subi di edat nos por yega na edat di 70, 80, 90 aña, e riñonnan di mes ta bai atras. Dus 50% por ta, por ehèmpel, un algu normal serka un hende di 80 aña. Serka hende di 40 aña ku 50% e ta nifiká ku tin algu einan ku no ta bayendo bon. Anto si e sigui baha, bo ta bai haña bo mes ku tur e produktonan ku nos kurpa ta rechasá, di metabolismo, por ehèmpel, ku nan ta keda akumulá den bo kurpa. Dus, ora ku e akumulá asina hopi, bo ta bai kuminsá sinti keho. Bo ta bai kuminsá sinti, por ehèmpel, ora ku e ta hopi abou, den e stadium, mi a bisa abou di, promé ku bo haya kuminsá ku diálisis, Ta about dia sinku, bo ta haya ku e hendenan ta kuminsá sinti kansá lihé, nan ta pèrdè apetit, nan por nan sanger ta baha, as a matter of fact nan sanger ta baha, dus nan ta kuminsá bira bleek, anto nan ta haya un koló straño. Mester ta kla pa tur hende ku prevenshon ta sigui di ta e arma perfekto pa evitá ku bo rionnan ta deteriorá di tal forma ku mester kuminsá dialisá pa por alargá bo bida i pa mantené un mihó kalidat di bida. Mi konsepto ta, e úniko manera pa e kos ki stòp, bo ta bai hayele awor aki, manera ku un hende yei bisa no muchu tempu pasá na Aruba, nos tin e lost generation, e generashon pèrdí, nan no ta bai drecha mas. Anto edukashon mester ta e klave. Ami ta kere ku mester kuminsá saka muchanan yòn, pero e dosentenan mester instruí nan. Oké, anto hasiel e ègt komo un vak apart. Nan mester haña edukashon riba e tereno akinan. E aña aki, mundu henter ta selebrá Siman di Rion ku un petishon speshal na tur hende pa bebe mas awa i brinda mas ku awa. Kisas poko hende ta realisá ku awa ta determinante pa kuido di bo rion. Pero tambe pa mantene nos mes saludabel. Anto pa colmo e ta barata. Pero tog, pa mal custumber, nos no ta bebe. Nos, i mi ta ripará esaki mi mes, mi mester eigenlijk kòrda pa bebe sufisiente líkido. Pasobra e ta bon pa e riñonnan, pero bon pa bo tripanan tambe. Dus, mi bende, ora ku un e sanger bira muchu diki, e ta bira viskeus, Anto e ta e no ta pasa bon dor di bo arterianan. Si bo tin arterianan un tiki dañá, bo por haña chèns ku e ta ta bai keda para òf ta hasi mas daño. Dus mi ta kere awa ta hopi importante. Mi ta kere pa e hendenan ku ta den erko tambe ta importante. Mester bebe sufisiente awa i ya bo por hasiel dus ku un beker òf un termos òf bo mester kòrda ku bo mester bebe sufisiente líkido. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Ta invita henter pueblo di Aruba pa dia 12 di maart proximo riba Dia Mundial di Riñon pa bebe un glas di awa y regala un otro hende awa pa celebra nan riñon. Esaki ta un gesto simbolico pa corda cu nos riñonnan ta un organo vital y cu mester tene cuenta cu nan. E bebemento di awa aki ta mas bien pa haci comunicacion rond mundo mas consciente cu ta den nan propio man pa scoge nan forma di biba mas saludabel.